Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ring kekatamung kayadwanan, yabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. King kalimang aldo, nobena ning Sagradong Pusu nang Jesus, ding mas sponsors, Loida Aison and family, May Manabat and family, Bec Kagahastian and family. Pasalamat dari third anniversary of Friends of the Divine Mercy and Julieta Lastufka, Joel Manalang and family. Para king birthday nang Vicky Manalili, Jaime Basco, healing, Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, speedy recovery, Charis Lizen, Alvin Manalang, Fe Manalang, Maligaya Bondok, Janet Manalang, ordination anniversary, Father Melchor Sichon. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Purian ing Dios, yang sibul ning sablang kalam. Purian ing Dios, ikong sablang melalang king yatu. Purian ing Dios, ikong sabla karin banua. Purian ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. At kekayu manuknangan busal ning labuad. Manibatan dalit king tula king miglalang. King mengabus dalit alang kapupusan. Luid ing sablang bansa, dalit ning taung alang patna. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Atyu tana ngeni king kalami tamung, kalimang aldo tamung pamagsadya para king tauli tang maulang piyesta, kaniting king liturgical calendar tamu, ing piyesta ning Kristong Ari. Dapat tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu. Anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mamili karing palpikasala at papagbalik lub karela, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang migtagumpe at ngeni makalukluk siping nang Ibpa mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamatula at mamantabe karing kapulungan da ring talasalpantaya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. samban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasulungan mu ing kekaming kasabikan dapat king kekang kaburian, at saupan mu kaming makakilala king magligtas nang upaya ning kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, dimdam ke ing Ginu a sinabi kanaku, Isulat mu iti king anghel ning iglesia karing Sardis. Iti ya ing sasabian na nitang ating pitung espiritu ning Dios at ating pitung batuin. Balu ku ing daraptan mu, balu ku king isipan da king mabie ka. Dapot king kamatutuanan, mete ka. Inya migising ka at ayusan mu ring bage makatagan keka, bayu la mibalaus nang mate. Akakit ku king e la pa ganap ding bage depat mu king panimanman ning kakung Dios. Uli nita, ganakan mu nung makananu mung tinggap ding aral a kekang dimdam. Tuparan mu reti at sisian mu ing kekang pamikasala. Nung e ka magbayu, datang kung anting mapanako king oras a e mu balu. Makanyan man, ating mapilan ken king Sardis a miningat malinis king karelang imalan. Inya maging kayabe ku reti king pamag-imalan maputi, uling karapat-dapat la. Mipaimalanan la maputi ring magtagumpe, at e ku ilako ring karelang lagyu king libru ning bie. Kilalanan ku king arapan nang Ibpa ku, at king arapan da ring anghel king kanaku la. Nung atin kang pamakiramdam, pakiramdaman mu ing sasabian ning Espiritu karing iglesia. Isulat mu iti king anghel ning iglesia karin king Laodicea. Iti ya ing sasabian na nitang makilagyung Amen, ing tapat at tune saksi, ing penibatan ning sablang lelangan ning Dios. Balu ku ing depat mu, e ka marimla ni mapali. Sana marimla ka o kaya mapali. Uling maligamgam ka, isukara ka. Sasabian mu, mabandi ku at labis-labis king sablang bage. Dapat e mu balu king tutu kang lipit at makalunus. Kalulu ka, lubas at bulag. Inya yuyutus ku keka, ing sali kang dalise gintu, ban tune kang maging mabandi. Sali ka namang maputing imalan, ban mitakpan ing makarine mung kalubasan. At sali kang panulung mata, ban manakit ka. Sasabianan ku la at papurusan ding sablang kaluguran ku. Inya pin magkapilit ka at sisian ing kasalanan mu. Lawan mu, makatalakad ku arapan ning pasbul, at tutuktuk ku. Nung ing ninumang pakiramdaman na ing siwala ku, at ibuklat ne ing pasbul, malaus ku king bale na, at makiyapun kung kasulu na. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku, ing magtagumpe. Nung makananung migtagumpe ku, at ngeni makalukluk siping nang Ibpa ku king keyang luklukan. Nung atin kang pakiramdam, pakiramdaman mu ing sasabian ning Espiritu karing iglesia. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Ya itang taung alang atatsa king pamibie-bie na. Itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapanyaran. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang e mamintu king Dios, e na la katulan. Dapat detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Itang e mamatubu king kualtang keyang paparam, at e me asuhul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya at e maugun king kapilan man. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ampanganan yeng kapasalamatan ing Dios a Ibpa, kapamilatan ning Ginung Jesus, at ing amanu ning Dios, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinaglus ya at linabas i Jesus karin king Jerico. Ating metung a mabandi karin a pamuntuk ding talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus. Dapot pandak ya i Zaqueo, at e ne agyung batyaban, uli na ning keraklan da ring tau. Nya migpauna yang milayi at minukit ya king metung a tanaman a sikomoro, ba neng akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at sinabi na keya, "Zaqueo, kudas kang malagwa, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memanagua yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibubulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara, makipagbisita ya king metung a palpikasala. Tinalakad ya i Zaqueo at sinabi na king Ginu, "Ing kapitna king pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu. At nung sakaling atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ukdu keya." Nganang Jesus keya, "Ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-baleng iti. Ing taung iti, lahi ne namang Abraham. Uling dinatang ing Anak ning Tau, ban panintunan na la at iligtas ding mebating." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a sisilim kekayu pu. Sisilim, no? Magandang takip silim. Alam niyo po, nung kasagsagan, Tagalog ba yung kasagsagan? Kasagsagan ng lockdown natin, mga nung March, April, May, no? Mayroon akong mga kapatid na pare na nabanggit yung marami raw na pumupunta sa Palawan. At pati yung mga pare pumupunta rin ng Palawan. Sabi ko, "Lockdown, pero ba't nagpapalawan sila? Wala namang flight." Gayon pala yung Palawan na sinasabi, Palawan Express. Yung mga nagsasangla ng mga gamit. Dahil sa ilang buwan na walang kita, iba, eh, nagpalawan, no? Nagsanla ng gamit para magkaroon ng panggastos, no? Kayo po ba'y nagpalawan na rin? No? Pero alam nyo, talaga namang nangyari ngayon. Siguro, lalo na, one after the other yung mga kalamidad. Pero sa pandemya, eh, ito pang mga naging bisita nating mga bagyo, si Quinta, sino ba? Si Quinta, si Rolly, Pepito, Quinta, Rolly, tapos yan, si Ulysses, no? Kaya baka lalo nga pong dumarami nganyang pupunta ng Palawan. Ibig sabihin ng mga nagsasangla ng gamit, malamang hindi dun sa mga ganong, ano ba tawag ito, mga business establishment, kundi sa kapitbahay, kaibigan na nagsasanla ng gamit, para lang may pantustos sa kanilang mga pangangailangan sa mga panahong ito. Kung mayroon pa silang isasangla. Yung iba po kasi buong bahay ang naanod, mga gamit nilang naubos, no? Dahil sa mga kalamidad na dumating sa atin, no? Kaya siguro tayo pong lahat ngayon sa mga napanood natin sa television, narinig sa balita, nakita natin ang grabeng dinulot nitong mga sunod-sunod na bagyo, no? Kaya ano ba 'to? Nakakakonsensya o hindi lang nakakalungkot, kundi parang nahahamon tayo, no? Kasi tayo dito sa Pampanga, tayo po'y maswerte na ganun lang yung ginawa ng bagyo, no? Mga manggang natumba o mga saging na nabuwal, na ganun. Ngayon, meron na rin tayong mga baha, no? Pagkatapos ng ilang araw, kasi dito po bumaba yung tubig galing ng Nueva Ecija, na yung dyan, sa bandang east. Kaya baha na rin dyan sa may San Simon, sa Macabebe, yung mga baybayin ng Pampanga River. Baha sa atin, pero siguro mas grabe yung iba, no? Pero kahit ganun din po, yung mga kapatid natin dyan, tinamaan na rin yan ng kabuhayan, at meron na rin pong, baka di tayo aware, no, na meron ding mga bahay dyan na buong first floor, eh, linubog na rin, no? Dyan sa San Simon, dyan sa Masantol. Kaya sila rin siguro ngayon, eh, pumupunta na rin ng Palawan, mga nagsasangla. Pero alam niyo po, yung isa kong masayang narinig, no, yung naggalak ako sa narinig, yung isang nagsanla, sinanla niya ang isa niyang kotse. Isang mahal na kotse. At yung kinita niya, pinamigay sa mga nabiktima ng kalamidad. Kakaiba naman ito. Hindi dahil siya'y nawalan, hindi dahil sa siya'y wala ng panggastos, kundi para makatulong, sinanla yung mga gamit niya. O, isa dito yung kanyang sasakyan para mayroong maibahagi sa mga nasalanta ng kalamidad. How touching, di po ba, na yung ganyan? Yung ganyan pong mga parang they are moved to help, to lend a hand. Parang hinihipo sila ng Panginoon. Parang they are touched by an angel. Para maramdaman nila yung awa dito, compassion. At hindi lang sila iiyak, hindi lang sila magmumukmok na malulungkot, kundi may aksyon para tumulong. Ganyan ko pong nakita itong ating bida ngayon sa ating ebanghelyo, si Zaqueo. Si Zaqueo na kilala bilang isang makasalanan, no? Kasi tax collector siya, no? Pero minsan, siya ang sinadya ng Panginoong Hesukristo para dalawin dun sa Jericho, dito sa Jericho, no? Sa dami-dami ng mga tao doon, siya ang kanyang pinuntiryang puntahan at pasyalan, no? At tignan niyo po yung epekto naman nito, no? Dahil naramdaman niya na he was treated so special by our Lord, no? Deeply touched by this gesture, no? Tignan niyo po yung ginawa niya, oh. Yung kalahati ng kanyang ari-arian ay kanya daw pamimigay sa mga mahihirap. At kung meron siyang nadaya sa kanyang pamamalakad, sa kanyang trabaho, eh, sabi niya, isasauli niya ito ng apat na beses. Bagamat wala na pong follow-up story 'to kung tinutuo ni Zaqueo ang kanyang sinabi. Pero itong nanggaling mula sa kanya ay isa lang pananalita kung paano siyang nahipo ang kanyang damdamin ng Panginoong Hesukristo para sabihin niya ito, kalahati ng kanyang ari-arian ay pamimigay niya, kung meron siyang nadaya, babalik niya four times pa. At siyempre, ano pong sinasabi sa atin ng ating ebanghelyo ngayon? Sana ganun, tayo rin eh, hipuin ng Panginoon. Hipuin ng anghel, no? Para hindi lang maawa, kundi kumilos, gumalaw, para mangibabaw dito yung awa. At hindi lang awa, kundi gumawa ng pamamaraan kung paano tayo na makakatulong sa ating mga kapatid na tunay na nabiktima ngayon ng mga kalamidad. At ipaalala ko na po sa inyo, ngayong darating na linggo, no, eh, pwede na tayong mag-second collection kasi may pinalabas ng circular letter ang ating Arsobispo para tulungan itong ating mga kapatid. No? Pwede rin niyo pong idiretso sa ating opisina, kung hindi niyo na mahintay yung linggo, no, pwede kayong mag-issue ng mga tseke o naman, o nga pala, kanino pala ipapangalan, no? Yung tseke. Cash na lang. No, pero dapat po i-receive natin, no? Okay, at ito po yung sana mangyari sa atin ngayon. Bagamat nalulungkot tayo sa mga pandemic, calamities, ang maging positive na bunga sana nito, ito yung mahipo tayo ng Panginoon na hindi lang mawalan ng pag-asa, kundi ma-challenge tayo kung paano tayo magtulong-tulungan, magbaha-bahaginan, at magmalasakit sa ating kapwa. Amen. Atin pung idulug sa ang ating mga kahilingan, tayong lahat, na sana'y hipuin ng Panginoon tulad ng paghipu niya sa puso at kalooban ni Zaqueo. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing obispo at pari, kapilan man sana ira gagampanan ing karelang banal a katungkulan king bilisan at kelang sigla, anti waring bang milabas mu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing talaturu, kapilan man sana e la sasawang mumulit karing bage tuturu ra. Uli ing pamiulit maragul neng dake ning edukasyun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing relihiyoso at para karela, meging karaniwan na mu ing dapat da. Iwaksi ra sa iti, migising la, bayu ya datang ing Ginu, anting metung a mapanako, ban dalawan na la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para kekata ngan, nanu man ing daraptan tamu, parati ta sanang daraptan iti para at kambe ning Ginung Jesus. Parating ating kamalayan king keyang alang likat at malugud a pangayatsu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, kapilan man e ka menabu king karaniwan, nune tiparan mu king lubus a kaganapan ing sabla mung katungkulan, pauli ning maglapaw mung lugud. Katmuan mu kami king lugud mu, ban atukyan ming bakas mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta taya pu ing dalit, para king pamagsadya karing ain. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pikalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya pa murin penaligan, angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kaku kapurian, king pikalub nang kaligtasan, bilang kaku kapurian, king pikalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning lugud, mananu na sanang iting sakripisyung yampang mi bilang kapamintuan king keyang kautusan, pasiknangan ing kekaming kapagnasan, maging tapat king kekang amanu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud lelangan me ing tau, at inyang mangitulid yang miparusan king kekang pakalulu kinabus me, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan sasamba arapan mu, makisan metung sa isiwala mi king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubling mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan-pilan ita katahimikan, ganakan tala ngeni sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, Lanlan de Remedios, Rosemary, Alejandro, Rustico, Jesus, at Trinidad, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Santa Isabel ning Hungaria. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kaniting Eukaristia, ipagkalub mu kekaming tula ning pamakirake king kekang bie. Papanatilian mu ke sana arapan mu, at e mu ipaintulut kapilan man ing migawani kami keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pangadi tala pa pu ring kapatad tang miangu na bie, katapos pu ing bendisyunan tala ring larawan nang San Antonio de Padua. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakamalan ning miangu na bie, o Ginu. Ing alang sala, sala karela. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu ya ing kekatamung talasaup, ing Ginu a mengawa king banua at yatu. Manalangin tamu. Ginu, dinan meng maragul a tula ing banal a kapulungan mu karing kekang banal. Ing bie ra keti sulip maging pialimbawanan ne ning pamanuki king bakas nang Jesus a Anak mu. Ing tagumpe a kemtan da, tagumpe ne ning kekang grasya. Bendisyunan mu sana deting larawan nang San Antonio de Padua, king saup ning kayang panalangin, patatagan mu sana ing kekaming kapaniwalan Biayan ing kekaming kapanayan at pakalukwan ing kekaming lugud. Kanita, akua ming mibilang karing panuanan ning ebanghelyo mu, karing magmana king kayarian. Iti adwan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Keka ngasan king danuman, linage at mikiramdam, tingiran ing kekang aral, maligayang San Antonio, ding mewala misusubli, ding masakit kakayap la, malungkut a pilubluban, keka la ngan pamamatulan. O Dios, maragul tula ibie mu karing taung kaluguran mu, king panalangin nang San Antonio, manatili sa ing saup mu, patulunan, pakamalan, anak mu kekang lingapan, nukarin man magsantungan, buklud mi pa panatilian, pauli na ning kalamu, karin keka manigapu, maligayang San Antonio, ibie mu ku ing saup mu. O Dios, maragul tula ibie mu karing taung kaluguran mu, king panalangin nang San Antonio, manatili sa ing saup mu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume taneng luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Miras na binyagan ing pamikawan itang bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang mapakalan. Amanu a pakamalan, amanung mabie kasalan, busal ning karalumduman, ya ing kekang paniwalan. Dakal pung salamat kekayu ngan, bengi ning Dios kekayu ngan. Magandang gabi, marami pong salamat. Thank you.